بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. Fér goróiya ókkololla hálaki. Zetará zehón manúicottú mafilo, furailo, ar zehón maincóre faldaiyáto céri mafa de homai diye. Hítara no tháre néki hítararé tulá zaibou bóli, yaáni moutor baade hísabolla dubara zinda gorá no zaibou bóli guman gorér néki? Uggúa dhoóñr dinolla, yaáni kiyamotor din. Zedin manúic jáhan ókkolor Robor sámne tíyaibou. Héen no, becók fájer ókkolor kitab sijjinot, yaáni naforman ókkolor amolnama sijjinot. Ar sijjin ki tuñí zano né? Uggúa leikká kitab, yaáni sijjin hoóde burai ókkolor gudam, zeçé kafer, zalem, mucrekor ruú adde amolnama zoma raká za. Misá dhahoiya ókkololla hédin hálaki, zetará bodolar dinoré misá hoó, ar yíanoré misá no dhaké, mogor hár gunágar hódor baáre zoiyaiyé. Zehón hítar hañsé añár ayat ókkol forá za, híte hoóde ki agor hítarar kissá ókkol, yaáni agor zomanar manúicor kahéni ókkol. Héen no, bólke hítarar dil ókkolor uore hítara goríto de híin sáigiyé goi, yaáni bodkarir zoñre dóijje. Honótte no, becók hítara hédin hítarar Robottú algual goijjá, yaáni Allaré no dekíbou, zendilla imandar ókkole deké. Tar baade becók hítara hámaha jáhannamot zoiya ókkol. Fítin hítararé huá zaibou, yián óiye de tuáñra misá hoilá de hían. Honótte no, becók nekkar ókkolor kitab illiyinot. Illiyun ki tuñí zano né? Illiyun hoóde bálair gudam, zeçé nekkar ókkolor ruú adde hítarar bálair amolnama ókkol zoma raká za. Uggúa leikká kitab, yaáni nekkar ókkolor kitab. Dháke goijjá gúne yíanor sákki de, yaáni fíricta ókkole, zetará Alla loi dháke, hítara héçe házer. Becók nekkar ókkol cúk cántit falong ókkolor uottú saibóu, yaáni jonnotor nozararé. Tuñí hítarar siyára ókkolot niyamotor comok hót faiba. Hítararé moór maijja córab hába zaibou, yaáni miyál sára háñthi córab, ziín jonnoti ókkole kúli tottoza fiibóu. Zar fúranti muckó, ar yíanolla bóli zibbat dóroya ókkol zibbat dóronsa, yaáni córbot híinor akérottú mucke amboror kúcbo. Hé córbot híin fiibólla hár age hone zai fare zoonsa, ar híinor miyál tosnimottú, yaáni jonnotor usolottú neele de hodín faní, ziín héçiyar ekbere bála fanír bútottu. Uggúa kua zentú hañsé goijjá gúne fiibóu, yaáni Alla loi hañsé óiya manúic, zetará Allar formabordarir zoriya Alla loi dháke óiye. Becók hosúri goijjé de hítara, iman ainné de hítarar uore háñcitou, yaáni kafer ókkole imandar ókkol loi tháththai gorítou. Ar zehón hítarar dhákottu zaibou, cóittani maramari goré, yaáni imandar ókkolor dhákottu gilé soké icára goragori gorítou. Ar zehón hítara nizor maincór hañsé wafes za, dok gorí gorí za, yaáni imandar ókkolor hotá loi. Ar zehón hítara itaráre deké, hoitó de ki, becók uitará gumrá ókkol, yaáni imandar ókkolóre gumrá dhakítou. Ar hítararé itarár uore faára hísafe difeçá noóza, yaáni kafer ókkolóre imandar ókkolór sokidar bana noóza, imandar ókkole ki gorér ya nogorér háziri dibólla. Bos aijja iman ainné de hítara kafer ókkolór uore háñcibóu, falong ókkolór uottú tái saibóu, yaáni Allaré adde jonnotor nozararé. Kafer ókkolóre hítara goittó de híinor bodola diya giyé né? Yaáni kafer ókkole hítara duniyait goríto de híinor bodola akérotot hámaha faibóu. كل شيء رحمة، وقهر كل مخلوق عزة وحكما. اغفر لنا ذنوبنا.